fort. Oh, putain, arrête, t'es fort. On repart à 4 du wagon. Magnifique, les gars. Tu trembles. Je vais baiser ça. La tête de ma mère, je pleurais si je te sortais là. C'est pas si simple, hein. Vous avez été bons, hein, les gars. Avec le stress, malheureusement, tu peux très très vite oublier une ou deux cases. Tu sais, en fait, les gens, c'est dur là, de se rendre compte de ce qu'on vit là. Il y a du bruit. Le train, il est en mouvement. En fait, tu perds tous tes repères. Ça là, les équipes, les gens qui s'occupent de tout ça et Incroyable. tout là, les idées, tout ce que vous avez scripté là. Dingue. Les amis, on est maintenant à 2 wagons des 100 000 euros. Putain, 2 wagons. T'es pas deg de pas jouer. Au début, je voulais jouer avec tout le monde et je me suis dit, je connais les épreuves, vu que j'ai écrit avec Théo, donc je peux pas. Mais en vrai, je vous dis la vérité, je me régale. Tu fais très bien. Merci, ça me fait plaisir. Bravo, les gars. Maxime, enchanté. Je trouve que tu fais pas si bien, je te sers. Épreuve suivante.